Nir mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Tëë kɛ ruac mi banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn kɔn wä rɛy den ruac ɛmɛ, dee jiök ɛn ɣöö mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee kɔn lɛr ɛmɛ den jɛ kulɛ liŋ agua. Nyuak ɛ bä ɛn lɛr ɛmɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kä go̱r bɛn ɣöö ji̱n, bi subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ban nööŋ kä bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee kɔn ruany ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ kui̱ tin kɔn tuɔɔk rɛy ɣɔaa dee kɔn ka liŋ agua. A riet ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mɛn daan ɛn ca la̱t Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit, jɛn ca jɛ cɔl, rɛy wec, kä Rwanda. Ca cɔl kɛn kua̱r kɔ̱kiɛn, cikɛ wä rɛy wec kä Rwanda, kɛ kui̱ tim kä liɛth nɛn diaal tëë kɔn dee ca näk, nɛy ti cuɔp kɛ, ki̱thni, ti ku da̱ŋ dhieec tëë ca näk kä Rwanda, kam Hutu kɛnɛ Tutsi, kɛn Tutsi ni kɛn i̱ di kɔn tëë na̱kɛ, Hutu ni. Ɛn Paul Kagame ɛn, la kuäär ɛn tämɛ rɛy wec kä Rwanda. Ram kɛl mi dɔɔr kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë na̱k kɛ nɛy tin cual kɛ, Tutsi ni thi̱n. Mi ku kɔn lɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ca Salva Kiir Mayardit ca jɛ cɔl kɛ ɣöö bɛ wi̱i̱ ram kɛl, bi mɛn, ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä Rwanda. Kɛ ruɔ̱n 1994, bɛ jɛ wä liŋ kiɛ bɛ jɛ wä nɛn kiɛ ba ri̱i̱m nɛn diaal ɛ kɔn ɛ ca näk kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä, ba jɛ wä guic. Ɛn walɛ cäŋ kä 8, kä pay 4 ruɔ̱n 2024, jɛn cäŋ dan bia ruac jɛn bia jɛ liŋ kä jɛ. Ɛn wä Salva Kiir Mayardit kä Rwanda. Duɔ̱ɔ̱p dan wëë kɛ jɛ kä Rwanda. Ɣöö jɛn ba tiɛm li̱th nɛn tin kɔn ya näk rɛy wec kä Rwanda ba jɛ wä lat. Ca Salva Kiir ca jɛ cɔl, ca nɛy ti kɔ̱kiɛn, tin te rɛy kumɛ ni ti gööl, kiɛ rɛy wec kä, East Africa Community ca kɛ cɔal ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö bi kä ruac ëëdan ëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ ta̱yɛ ca naath ca kɛ näk kɛ jɛ rɛy kä Rwanda bi kɛn ɛ liŋ kiɛ bi kɛn ɛ wä nɛn. Ɛn mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ ruɔ̱n 1994. Ci kɔr tekɛ run 30 pan kɛ cäŋ kä 7, kä pay 4. Ruɔ̱n 2024. Kɛ ɛn, riɛk ɛmɛ tuɔk ni kɛ ruɔ̱n 1994. Mɛn kualɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ, Salva Kiir Mayardit ram kɛl mi ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ näk rɛy wec kä Juba. Kɛn i̱ di cɛ näk cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ ŋuan. Ki̱ni ti ku da̱ŋ ŋuan ti la ji̱ South Sudan ri̱wdiɛn kɛ Nuääri. Ti cɛ näk, ti cɛ genocide, cɛ kɛ massacre rɛy wec kä Juba kiɛ across the country kä South Sudan. Kä jɛ ram ca cɔl tämɛ ko bɛ wi̱i̱ a ram kɛl mi bia witness kiɛ bɛ ciaŋ cɔɔd la̱a̱t bɛ jɛ liŋ. Kä nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan ŋa̱ckɛ mëëdan ci tuɔɔk kä Rwanda. Ɛŋu mi jakä ram mi ci nɛy ti ŋuan näk ɔ, ɛŋu mi cualkɛ jɛ kɛ jɛ ɛ bɛ wä rɛy wec kä Rwanda? Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ naath cɛ kɛ näk kɛ ruɔ̱n 2013 rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Dee cɔl radadiɛn mi ca nɛɛkɛ ca kɛ näk. Ram ɛmɔ mɛn dan ca nɛɛkɛ näk. Jɛ ram dan dee wä bum kɛ gua̱th mi wa bum ni naan ni tëë kɔn ca nɛɛkɛ näk. Kuäär mi ci nɛɛkɛ näk ŋu mi cual kɛ jɛ mɔ rɛy tim kä liɛth mi wa lan jɛ kä cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ näk kɛ ruɔ̱n 2013. Kä ŋuɔ̱tdɛ bɛ cu mɛn tɛmɛ ɛn wec South Sudan bä ŋuɔ̱tdɛ cɛ ti rɛy mal kä. Ɛmɛn diɛn kol ɔ lat ɔ. Gɔaa gua̱a̱th ɛmɛ ala Paul Kagame cɛ kua̱r di̱t cɛ kɛ cɔl. Kɛn kua̱r kɔn in cɛ cɔl ri̱wdiɛn diaal ti ko̱r rɛy wecnikiɛn. Ɛlɔ ŋot ɛli̱w naan tämɛ tenikiɛn kä ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ päl. Kä kɛn tɔ̱ tekɛ rɛy kuäärkä ŋot ɛ näk kɛ naar rɛydiɛn. Cikɛ Salva Kiir Mayardit jɛn puɔ̱nydɛ ka̱n kɔn woc ŋot ɛ tëë kuäärkä ni mëëdan ɛ cɛ naan ŋot ɛ cu mɛn tämɛ tëë kuäärkä. Kä ka̱n root cause ëë näk ɛna ka̱n kɔn ŋa̱c ŋuäni nɛy ti kɔn ti la Tutsi tin tëë ca näk ca luɔt ca jɛ ŋa̱c. Ce̱tkɛ mëëdan ëë na̱k kɛ Nuɛɛri bä ŋa̱ckɛ luɔt kɔn Nuɛɛri na̱k kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö raandiɛn jɛ la kuäärä mëni mëëdan ëë ci tuɔɔk bä rɛy wi̱c kä Rwanda bä ɛ jɛn mi ce̱tkɛ ni mɔ. Ɛn tämɛ mi ca kua̱r diaal ca kɛ cɔl ɛn kɛ kui̱ li̱eth ɛnan ɛn ci na li̱w kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 1994 ɛmɛ. Ɛ wa lat kɛ jɛ ɣöö ca jɛ go̱r ɛn ɣöö rɛy wi̱c kä East Africa Community ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk. Nɛ mɛ ca jɛ pay lat la jalat kɛn run kɛ kui̱ tim kä mɛn gua̱th iran i̱ ba South Sudan, mi ben mi bi ko̱r bi tuɔɔk thin mi bi Salva Kiir bɛ naath bɛ kɛ näk. Ca jɛ lat bä ɛn tiɛm ɛmɔ ɛ kɛ nɛy ti. Kulɛ la ɣöö kɛnɛ jɛ liŋ ni ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca näk kä Rwanda. Nyɔk ŋäcɛ jɛ bɔn Salva Kiir Mayardit gua̱a̱th ëëdan ëë ca ji̱ Uganda ca kɛ näk ëëdan min daada. Cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ näk ti la ji̱ Uganda kɛ ɣöö jɛn ɛ dictator. Ɛn wut ëëdan ëë ci na näk rɛy wec kä Uganda näkɛ kɛ kä cam kɛ wala lo̱c na la ka cam kä Uganda. Ɛn wut ɛmɔ mɛn mi ci rɔɔd bɛ bar cɛ wec dɔ̱diɛn. Mi bi kɔn bä gua̱th mɛ kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk bä kä ŋot ɛ bä kan held accountable kɛ tin kɔn cɛ lat kiɛ jek diaal kɔn lat näk na rɛy kä South Sudan kä jɛ la kuäärä kä jɛn ɛ dictator duun mɛn tet kä ŋot cu mɛn tämɛ kan kɔn woc. Kä thilɛ mal mi ci ni ben bä rɛy kä South Sudan ŋot ɛ wä nath kɛm li̱w kɛ ŋot ɛ wakɛ mi kua promote jɛ kɛ bä wä nhiam. Ɛ riɛm nath cɛ dee ci mi jiɛk. Ɛn ɣöö näk naath kä ba promote ji̱. East Africa Community kɛɛliw riwdiɛn kɛ kɔn lät kɛn kɛ ɛ lia̱a̱ni jɛn thil mi la tik thi̱n. Ɛn ɛmɛ ruac mi ca lat kä cikɛ wä rɛy wecin wi̱ni kä bi kɛn nɛy ti ki̱ni ti ku da̱ŋ dhiec. Bi kɛn riɛmdiɛn bi kɛn wä tim kä Rwanda. Rɛy wec kä South Sudan kanɛ mi lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn ɣöö dee nɛy diaal i̱ kɔn i̱ ca näk rɛy wec kä South Sudan bakɛ tim. Ŋot ɛ kä Rwanda tiɛmɛ kä. Kä ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kä nɛy ti kɔn i̱ kuɔth kɛ na ɛ Western world kä Rwanda mëëdan bi na li̱w ce̱tkɛ mëë tuɔɔk bä kä South Sudan. La kuäär la na näk la cuŋ na kɛɛl kɛ jɛ ce̱t mëëdan i̱ nak ji̱ Rwanda bä nɔnɔ. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Rwanda. Nyɔk bi mëë nak na South Sudan bä cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ji̱ South Sudan ba nɛy ti cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Mëë ku na la näk inɔ bä mɛn nɛy ti kɔn ti nak na. Cikɛ nɛy ti kɔn lat kɛ ti kɛn kɛ tet kä Rwanda. Ŋot ɛ bä tekɛ thi̱n ku kɛn support nɛy ti kɔn nakä na. Cieŋni mi bar nɛy ti kɔn ti ci na näk mi ba bi juɔc raar ɛ bi ram wä riŋ riŋdɛ. Nɛy ti tet wa tha̱a̱ŋdiɛn ka thi̱n mɛn tämɛ kä ci man kɛn cik na ti kɛn kɛ näk. Ɛn nɔmɔ jɛn lan lat kɛn tämɛ Salva Kiir Mayardit ko thil apology mi lätdɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr thil nɛy ti jiökɛ mi cɛ latdɛ mi jiɛk ŋotdɛ South Sudan ŋotdɛ tëë kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ rɔ lut. Jɛn ɔ jäl ni guäth ɛ tɔ̱ ɛ la lɔc nɛn ti ŋuan lo̱ŋ jiɛth ɛ lo̱ŋ ko dee wä ɛn gua̱th ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ lut kɛ ɣöö dee jɛ luɔth kiɛ dee raan luth kä mi dee cop thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ. Lot rɔ ko dee cɔl jɛ kä dee jɛ thiec kɛ tëë jiäk tëë kɔn dee cɛ lat kɛ run tëë kɔn ɛ nɛy ba jɛ nyuɔth ɣöö ji̱n ci na ci kɛ näk ɔ. Ko mi cɛ ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k ɣöö ci mi jiäk cɛ tuɔɔk dee resign. Dee rɔɔd woc kuäärä dee jɛ ka̱m radädiɛn duŋni ɣöö cɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö dee jiɛn. Ku mɛn ca guic ɛn tämɛ a buɔ̱m mi ci na thiek näk bi na kulɛ dual kä ji̱. Kä international community bä ci kɛn diɛɛr bä kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn nhɔk kɛn ɣöö mi ca na näk nɛ tɔ̱ kuääriɛn bi kɛn wä luäŋ ni kä jiɛn mi te na kɛ refugee. Ɛn a gua̱a̱th kɛ ɣöö ca jakä business mi ca na thiak näk ɛ business ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ ri kɛl mi di̱i̱t mi lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ. A jɛn lɛr da̱a̱n di liŋ kɛ ɣöö ca riɛm nɛn diaal ëë ci li̱w kä Rwanda kɛ Rwanda genocide kɛ 1994 kiɛ ruɔ̱n 1994. Ca kä wä tim ɛn kɛn diaal ëë kɔn ci li̱w ɛn wi̱ni. Kä ci Salva Kiir Mayardit ca jɛ cɔl ɛn thɔŋ ami kɛ ɣöö jɛn bɛ wi̱i̱ a ram kɛl mi ba wä nyuth ɛn ɣöö ɛ tim kɛn diaal ëë kɔn ci li̱w. Kä jɛn cɛ nɛy cɛ ji̱ South Sudan ti cop kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ näk ɛn puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ thiec kɛ ɣöö guayɛ ɛn ɣöö dɛr wä thɔŋ mi dee wä nyuɔth ɛn ɣöö jɛn jiäk lɔcdɛ kɛ mi dan cɔɔdɛ la̱a̱t kä Rwanda. Mɔ dee wä kä yɛ a jɛ lɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit kɛ wutdɛ kä Rwanda. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Bia tekɛ mal. Bye bye.